Ayos, padi. Taon ng kalaban. An kariton, waray mo dada. Waray, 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 waray. Nangalimtan. Nadadagmit man nga tuyaw. Exercise ni taga. Exercise. May iba, marabalabag nga tawo. Isuntok niya. Ya. Isuntok ko, kumabakod na. Malubay man ini. Asing nga ito. Mabakod man, maul-ul ngani. Ay, nabat ka ngay-an. Mag-uusog ka yan. Ay, pinalubay-lubay mo la iton. Maruba ngani. Ay, maruba kay kikilala ko nito. Nandisperas na kay ka. Ito balay. Waray kay ngani. Waray. Ano? Pagdarat sa bot nino, iloton. Waray ngani, napailot la. Paulas la ko, kay waray ko ulas, eh. Wala pa kang tubig. Pare, tagpira teras ko pa didang sinugba? Ano? Siopaw. Siopaw? Pira sinugba didang? Uy, kaya, Tinugtog. Quick, quick man adto. Okay, ano, mga karne? Tag-5 piso la adto. Tag 5 la. 5 la? Ano, yan isa. Inuulasa. Barato. Tag-15. Tag-5. Para pa nga maghilot yan, ano, pati? Hindi yan, magtampo kami niya. Tampo na nga nito, amo naman tindahan sigurado. Oo. Kay iwasan ko naman tindahan Domingo. Muli. Kuya ka. Ano pagpupot ito? Alagat paiwasan. Ano, nagsurang ko na saka-saka. Eh, iya mat balay, pagpaiwasan. Paska, baluto ito. Kakanay ito ni, kakanay ito ni, parang. Kan Domingo. Kan Domingo. Asawa ni Yang. Inggot? Ha? Inggot? Diri, Domingo. Taga diin ito? Ata yun, New Zealand. Taga diin siya? Taga, kuan iton. Taga dinhi ha Samar liwat, banda. Pero sa Paliparan. Didto tiya pagkakilala, Paliparan. Cavite? Oo. Oh, siya nga ito nagpahimo diyan nga balay. Oo, siya nagpahimo at sa New Zealand diya. An una nga, an yana nga Marso pala ito, babalik adto nga, oh. Ano trabaho didto? Kuan ito niya, installer it mga ano, mga sliding door daw, saka ano. Oh, tama. Ito na open ang trabaho. Oo, New Zealand. Sliding window. Oo, mga ganito. So, ganito, sliding window. Tapos, mga sliding, mga door. Dako it sinasabi. Oh, diyan la punta ini. Makagsurat. Okay, sarap yun. Ano ini? Na, kuan ito, lupak, ay, ano, na, paso. Ano, paksiw. Ayan, kawali. Paso? Oo, napaso. Guak. Kaya kakukuha, kukuha gyud ini. Para ka makag-drive it eroplano, kalalay. Ngani check, sigurado asawa. Libre, libre pasahe. Ano, masakay ka? Mapasahe ka, waray problema. Ako, commander. Libre, asawa kita. Pabay-ubay, sakop. Ay, pabay-ubay. Ini masudlan na ngani ini pagkaon. Pagkaon na ini. Waray mat kasusudli, waray na. Ay, pagkasay ito, naagit ka waray, ano, circulate it dugo. Oo. Waray na kalalaman, eh. Nistro, okay, Raul. Waray, diri na. Aksidente man ako, adto. Ay, oo nga, eh. Oo, siya, siya itong Kaya, ano ka, oo, no? Ano kabutangan yung kahulog? Aray. Ah, nahulog ka pa? Waray, kuan dun. Pero na waray kusog kasi pan bugtin, todo. Waray na mga ano. Baka naman la kaya may miracle, may miracle hand di pati, ano? Baka naman la may miracle hand di pati. Ayan ka din eh. Aging kawaray kusog pag-abri ko ng eroplano, tumama ang porta nga diha ako. Dito. Dinigo. Pati parang natayawa. Itong pa, naturo pa. Put, nakapuno. Eh, sa iring mo. Very good.